With heart full of thanksgiving, the CEO of Heritage Mission Clinic for Benin City, Reverend Dr. Emmanuel Ojo, celebrates him birthday by reaching out to the less privileged people for the society. Reverend Dr. Emmanuel Ojo began the birthday celebration with breakfast for family and friends. For the breakfast, e share testimony about how God don bless him and the family as dem join body with am to jollificate and thank God for life. Still in the spirit of celebration, on Saturday, 14 December 2024, dem play one novelty football match for Owege Primary School, Uzebu Quarters, Benin City. The match na Edo Teachers Female Football Club organize am to celebrate Reverend Dr. Emmanuel Ojo birthday, who be one of the main sponsors of the club. The match last for 30 minutes between Team A wey wear green jersey and Team B wey wear red jersey. Team A wey Ijara Mata lead win the match 2-0 with no chance for Team B. How many minutes are they playing? 15, 15. 15, 10 to 7. That one is good. Remove the ball for there. Allow them make throw, na you dey make throw. Come on, you escort the ball, escort am. Escort, na me escort. Even when I no expect dem to play this ball today, they play o. Abeg, shoot am. Once your hand dey big, shoot am, no dey wait. Shoot am. The thing is that most of the players, when I wan clear the jersey, I make mistake. Most of the players dey green today. So na there I first make that error. We don already hear am to come change am come to one. They are good. That is what happened. After the match, Reverend Dr. Emmanuel Ojo come give trophies to both teams as token of appreciation, while the teams come sing birthday song and wish am well. Benedicta Omusi, the presido of the club, come thank Reverend Emmanuel Ojo on behalf of the teams. I wanna wish you a happy birthday from the bottom of my I don't know, words are not enough for me to qualify how to appreciate you because I'm dumbfounded, as you can see now. I don't know the adjective to qualify. You're overwhelmed. I'm overwhelmed. I don't even know what to say. But only one thing I want to say is that thank you very much. And you have always been with us, always been supporting us, always have us at heart, encouraging us. It's not as if it concerns us concern to this activity. Because all the love and concern you have for us, the interest you have for us, you actually want us to grow. We are women, we are mothers. It's not as if we know how to play ball. Grandmother. But the fun of it, seeing us, being happy. You actually want to see us. Na ball we play, just no be say na ball. But that zeal, the determination, the joy, you seeing us trying to do the right thing, even when we don't actually know how to do it, encouraging us, Father. Thank you so much, sir. God bless you. God will continue opening your road for you, Father. Your heart desire, all your secret prayers that you have been praying, God will do it for you. You will live long, good health and happiness, and your children, doors will be open for them. For one talk talk after the match, Benedicta Omusi, the presido of the club, and Ijara Mata, the leader of Team A, come talk about how dem dey happy to do wetin dem love, as the football wey dem dey play dey bring dem together from different parts of the state, and also say belle sweet dem wella to dey part of the special event. So he's organizing a party for widows and orphans. So the name of our sponsor, the company, the brand name is Three Dots Foundation. So he's one of our sponsors. He's always dey support us. So now we say make we come support am today, see make the people happy and make it happy. Yeah, I feel very, very happy o. You know say in every team wey we dey play, there must be winner. So the team wey win today show say they really put more effort na the team win. And the good thing about it be say the team wey win na be one of the team wey even dey sponsor. So e come make the whole thing come sweet well well. We be teachers, and also we be footballers, and all of us here na mothers. Some sef na grandmama. Yes, so this is something that we are happy that we are doing. This na something wey we dey happy say we dey do, because one, e dey help us dey keep fit. Two, na wetin we like to dey do. And three, e come dey make us dey meet more teachers from other local governments. Like as you see us for here so, we are from different local governments, but this ball come bring us together as one. So we are one big family. And when one thing happen to one, e happen to all. Na we take dey. And come to think of it, our sponsor for our own team, we na Team A, e come happen to be our celebrant for today. So we come say we go come grace the occasion with our talents. And as God come do am now, we come, we conquer. At least come make the occasion sweet more more, because e get as e be. If him be the sponsor, we come lose. No be good omen. So we come now, we come stand and we do the needful, and we come take the cup. As we dey see am so, na the cup dey here so. All of us here na winners so. As you see us, Team A, Team B, we are one. We be one, we are all conquerors, and we are all winners. And forward we go. ETFFC! After the football match, the Three Door Foundation under Reverend Dr. Emmanuel Ojo also organized one special event for children and widows. The foundation don dey hold the event every year for the past 6 years to give gifts to children and widows during Christmas. This year, the event wey dem tag "No Child Without Christmas and No Widow Left Behind" no dey different, as dem feature different activities for children and widows. The event starts with spiritual talk from Pastor Sylvester Achido, one wey tell the people to trust God, sake of say na only God fit guarantee safety for person. Saved, if thou shalt believe in thy heart. One thing is to believe Jesus Christ of Nazareth. One thing is to believe the Son of the living God and confess it, thou shalt be saved. One thing is very paramount here. Safety is in God. Safety is in who? In God. Safety is not in any man. No man can guarantee you safety. No man knows your tomorrow. It's only God that can guarantee you safety. It's only God that knows your tomorrow and knows your ending. So what am I trying to let us know this afternoon? He will not let you down. As you trust in him, as you believe in him, he will continue to sustain you with bread and wine. Even after today, as you believe this God, what you will eat tomorrow, what you will eat next year, he will provide it for you. In the name of the Lord Jesus Christ. Afterwards, the foundation come gift the widows with beautiful wrappers and shoes for the children wey register for the event. The celebration continue with the children and the widows showing appreciation to Reverend Dr. Emmanuel Ojo and the foundation for the support. For their talk, the beneficiaries come thank the organizers for bringing happiness to them and their children. This our son, he has been doing it for the past 3 years. He affected my life. He gave me food, he gave me wrapper to tie. That 3 years ago, I was not sad at all with what he gave to me. So my Lord, my God, the God I'm serving, the God of widows, will lift him up higher and higher. He will not regret doing this work. As he's doing it, promotion for him in the mighty name of Jesus. The home will not scatter, the children will not die, the wife will not die. Above all, he will not borrow to eat, he will not beg to eat. In the mighty name of Jesus. We just come here to come and say thank God for the life of those people, our pastor that come and give us this gift for widow. Baba, give them joy for their life. They will never suffer. Testimony for testimony for their life. They will move forward in their life. No one will bury their family. In the name of Jesus. I gave it to my children, yes. I gave the shoes to my children, my two children. You see what? So thank you very much. Ọpẹ́. So happy about what the man is doing. Also, may God bless him and protect him and continue bless his business and everything. Anything that is in prosper, and God should protect his family. Reverend Dr. Emmanuel Ojo, the person wey organize the event, come also show gratitude to God for making the event happen, as im chook mouth on top how the vision of the foundation start and how e don grow. Other pastors wey come to support the event also pray for the foundation, say God go continue to bless the vision of Reverend Ojo. Okay, first of all, I say all the glory to God for keeping us this far, thus far. This na our sixth edition. We started since 2019, and this na our sixth edition. This na our third one for this area, for Zebu area. We don dey do am since for Egos, Iloko Road, all those houses, Ogida, Use. So we don do am here for 3 years. So this na the third year for Zebu community. So one thing wey I dey see every year, the number dey increase every year. And I don't know how the information dey spread reach all these children, all these widows. Some of the widows now, some come from Upper Sakumba, some come from Udo, some come from Uselu, Ego. You know, so I just want to say thank God that every year we dey fit dey meet the need of these people. We no fit meet all their need, but the little that we can do, we are able to do it. So I say thank God and thank my team that have been working since November 1st, registration, planning committee, putting all this together. And I want to say thank you to them. Tireless night, sleepless night, making sure say the shoes, the size is matched. You know, and I want to thank you to them and thank God Almighty and to my family, my wife, my children. Thank you for the sacrifice that you are making. Wey una dey let me dey come Nigeria, dey do wetin God called me to do and to put smile in the faces of children every Christmas. You know, no child without Christmas, meaning no children go go without Christmas, without a Christmas shoe. You know, so the brief is, like you said, when I dey grow up, you know, many people go fit attest to this. We dey get shoe once in 3 years. So the first year you go load paper inside, e no go be your size. Second year you go reduce the paper. The third year na that shoe go size you. When you go wear the shoe for Christmas, the shoe go carry you go out, but na you dey carry the shoe come back house. You know, so na so we take grow up. But I thank God today. I really thank God that today the story don dey different. Today we fit dey give out every year. We give out like 5,000 pairs of new shoes, not new one. New shoes every year. Wetin we dey do here today? A week ago, we do the same thing for Liberia, Congo Town, Liberia. 450 children benefited from this foundation last week. And this week, another 520 dey benefit from this foundation this week. 70 widows dey benefit. Those registered, though, we never even deal with those that are not registered. So I really, really want to say thank God. And I want to say God is involved and God will continue to be involved. The foundation is doing well. Reverend Dr. Emmanuel Ojo is doing well, is ministering to the needs of the less privileged, the vulnerable, ministering to the widows. His yearly program, and I trust the Lord that God continues to strengthen him. If you can see, gift have been shared, the Christmas gift have been shared, shoes, clothes have been shared, foodstuffs, cooked food, they have been shared, and everybody's happy going home. The widows are happy, the children are happy, everybody's happy. So he is doing very well, he's trying. Oh, well, I think this is my first encounter with him. But from the look of things, I discover he has been on ground. Like the testimonies of the widows and some other persons that 3 years ago they were here, and it was wonderful. And I think last year also, it was great. And with what I saw today, I think all glory to God. And thank God for the visionary. And thank God for him submitting himself to this very call. Because the truth is that no be every person that will give himself up to this very vision. So I want to thank God for his life, meeting the physical need, not just only the spiritual need. We understood that our Lord Jesus Christ, he ministered both to the spiritual need and the physical need of the people. I think that's exactly what he's doing, following the step of our Lord Jesus. So we pray that God will strengthen him, and next year, if God willing, if rapture never takes place, maybe we'll be here again for greater blessing. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Ekata Ojisali, TMC TV News.